Nɛr malä kɛ nhiam, ti kɔn kɛ ruac mi gɔaa kiɛ lɛr mi duŋ gɔaa mi go̱r liɛŋ. Kä ruac ɛmɛ, bi kä Nasir County Commissioner Office. Jɛn dan ban liŋ kɛɛl. Ban ruac ɛmɛ banɛ jɛ liŋ kɛ lɛr in gɔaa dan ca lat. Honorable James Gatluak Lew. Ca lat ɣöö jɛn cɛ jek kɛ mɛn tin te rɛy wec kä Nasir. Jɛn dan ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Honorable James Gatluak Lew jɛn a kuäär mi bumbum ɛlɔ̱ŋ. Jɛn commissioner ɛn kɛɛp wec Nasir. Ruecɛ gɔaa kiɛ jɛn liŋ a cär tin kɔn in kam kɛ jɛ, ɛn ɛ tin kɔn tin la ni tin bo̱o̱thɛ rɛy wec kä Nasir County. Honorable James Gatluak Lew, jɛn cɛ jek kɛ mɛn ti cuɔp kɛ kur ɛ wä nhiam ti ci ben kutdɛ. Jɛn dan ban liŋ, kɛn mɛn diaal a tɔ kɛ mɛn ti ci rɔ̱diɛn rialikä kiɛ cikɛ rɔ̱diɛn kueny kua̱r, ti bikɛ ruac. Banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ kulɛ liŋ kɛɛl, kɛ mɛn gɔaa dan ɛn ci kɛn ɛ la̱t. Ɛn lɛr ɛ gɔaa dee kɔn liŋ rɛy wec kä Nasir kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɛn ɣöö ci mɛn Nuääri cikɛ duɔl rɛy wec kä Nasir, kä cukɛ rɔ̱diɛn kueny kua̱r ti bikɛ ruac, ci kɛn kua̱r da̱ŋ ŋuan ci kɛn kɛ kuany. Kua̱r da̱ŋ ŋuan, tin kɔn tin bikɛ ruac kiɛ tin bikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl, ɛnɔ. Ca lat ɣöö kɛn cikɛ rɔ̱diɛn kueny kuäär ɛ nhiam, cikɛ rɔ̱diɛn kueny kuäär ɛ rɛwdɛ, cikɛ rɔ̱diɛn kueny kuäär ɛ daanɔ da̱ŋ ŋuan ya gɔ̱r piny, kä cikɛ rɔ̱diɛn kueny kuäär ɛ la kɛɛp yio̱o̱ni. Ci kɛn chairwoman ci kɛn ɛ kuany, cikɛ deputy chairwoman ci kɛn ɛ kuany, cikɛ secretary ci kɛn ɛ kuany, cikɛ treasurer ci kɛn ɛ kuany. Ci kɛn ruac mɔ ci kɛn ɛ kuɛn, mi ci kɛn kua̱r rɔ ci kɛn kɛ kuany ɔ, you know. Cu kɛn jiɛɛn cu kɛn wä kä kuäär in daanɔ liŋkä ni Honorable James Gatluak Lew, ko ba kuäriɛn kiɛ kua̱rkiɛn ba kɛ wä ŋic, ko ba kul ŋa̱c ɛn ɣöö kɛn kɛ nɛy ti ci rɔ̱diɛn organize agɔaa, kɛ cuɔpdiɛn kut kua̱r in di̱i̱t, kiɛ Commissioner Honorable Gatluak Lew, cuɛ kä lur agɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ cäŋ 31 kä pay 1, ruɔ̱n 2025. Kä cu kuäär cu ruac kɛ kä, cuɔmɛ kɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɛ nhiam kɛ jɛ, kä lätdɛ kɛ gɔɔy ciek rɛy society kä kiɛ rɛy Nuääri, ɛn ɣöö ciek ɛŋu mi la la̱tdɛ, kiɛ ɛŋu mi lätdɛ ko̱n ciek ɛ jɛn peace do̱rɔ. Kä ciek ɛ jɛn jak do̱r kɔ bɛ wä nhiam mɔnɛ. Cu lɔc mɛn, cu lɔcdiɛn tɛɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ruacdan ca lat, kuäär kiɛ Commissioner Honorable James Gatluak Lew kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn, cɛ kɛ lur kɛ jɛ. Ci mi nɛn yɛn ɛmɔ, tɛth lɔcdiɛn, kɛ kua̱rkiɛn kɛɛl, ca lat ɣöö jɛn ɛn gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö mi ŋi̱i̱c kua̱r, mi ŋi̱i̱c kɛn nɛy ti kɔn ti la mɛn, bum kɛn kɛ, käm kɛn kɛ cuŋkiɛn, ɛnɔ. Kä ŋi̱i̱c kɛn duɔ̱ɔ̱pdan dee kɔn nhiam kɛ jɛ, ɛ wa thilɛ, cuɔ̱c mi dee ben, kɛ kɛn mani nath, ɛ nyiee mani nath, kiɛ nɛy diaal kɔn la mɛn, ti kɛn kɛ lua̱ŋ mi di̱i̱t rɛy society kä, mi ca kɛ encourage, kiɛ ca kɛ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱pdan dee kɔn nhiam kɛ jɛ. Ci kɛn ruac ɛmɛ, ci kɛn ɛ lat inɔnɔ, ci mi nɛn yɛn ɛmɛ kä jɛn thur nɛmɛ. Ri̱w nɛɛni ti ŋuan, mi gui yɛn mɛn, ɛ kɛn ti nhiam tin kɔn tëëkɛ na, tin tëëkɛ do̱r. Kä kɛn ti kɔn la tëëkɛ lɔc ko dee na dee kɔn nhiam di. Ɛnɔ, ɛ kɛn ti nhiam ti la ma la bo̱th, ko kɛn tëëkɛ lɔc mi gɔaa, kiɛ lɔc mi kɔc kɔc, mi dee na dee kɔn nhiam kɛ jɛ. Nɛmɛ ɛ jɛn ɛ daan ɛn, ca lat, ci Honorable kiɛ Commissioner Nasir County, Honorable James Gatluak Lew cɛ jɛ kɛ mɛn, kä cɛ kɛ bum, kä cɛ kɛ ŋic, mɛn kua̱rkiɛn kɔn i̱ kɛn kɛ kuany. Jɛn daan ɛn lat kɛn ɛmɛ, kiɛ jɛn daan go̱rɛ dee nyuak yɛ kɛɛl kɛ lat ɛ gɔaa ca lat, Honorable James Gatluak Lew kɛ luɔrɛ kɛ mɛn ti cuɔp kɛ kur ɛ wä nhiam, rɛy wec kä Nasir County kɛ ci kɛ rɔ̱diɛn kueny kua̱rkiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɛ wä nhiam kɛ jɛ, kiɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee Nasir County dee jɛ lat kɛ jɛ. Jɛn daan go̱rɛ dee nyuak yɛ kɛɛl, ɛni bia tekɛ mal, bye bye.